Могмӧдны шоныдӧн быд муниципалитетын зільӧны ноябрь 1-ӧд лунӧдз. Талун кежлӧ кызвын уджыс документъяс дасьтӧм. Торъя дӧзьӧр улын Емва да Вуктыл, сэні дыр лӧсьӧдӧны коммунальнӧй везъяс. Ростехнадзор серти, ӧні муниципалитетъясын уджалӧны матӧ 600 мытшӧд кузя. Шоныд сетан сезон кежлӧ дасьтӧм йылысь веськыд линия дырйи висьталіс стрӧитан да ЖКХ министр Андрей Чибисов. Из чуть более чем 7,5 тысяч многоквартирных домов неподключенными остаются 81 многоквартирный дом. По плану у нас до конца недели завершить подключение многоквартирных домов к отоплению. Но при этом надо отметить, что подключение многоквартирного дома к системе отопления не значит, что в каждой квартире сразу будут тёплые батареи, потому что есть проблемы с завоздушиванием систем, и управляющие компании, сантехники приходят в квартиры, соответственно, сбрасывают воздушные пробки. Поэтому если у вас дома в квартире ещё не горячие батареи, нужно обращаться в управляющую компанию, в центр управления регионом. Министерство активно контролирует, как отрабатываются заявки граждан. Нӧшта Андрей Чибисов висьталіс, Комиын 25 котельнӧй вуджасны биотопливо вылӧ. Та могысь республикалы юкӧма 800 миллион шайт федеральнӧй бюджетысь. Уджъяс та подулын нуӧдӧны нин, локтан воын нин ломтысянінъяс лӧсьӧдасны.